jewe nitwa Bankurunaze Roza izina ry'amavuko rya data na mama banyise. Hanyuma mu gikino ninde naho mfise amazina menshi cyane ariko yose agatahirira muri zina rimwe ngo ndi nyina w'abana. Amazina nk'atatu nagenditwa nariswe Buhinja, nariswe Maderena, nitwa Matorona, nitwa Renata. Eshi turi ba Maderena ba Matorona. Aho rero tuba turiko turakina ibintu byo ku radio bijya bisohokoroka ku munsi w'Imana mwumviriza. Nayo kumbonesha kure hoho mfise amazina y'amateka mevutse mu 1960. Aho rero ngo madago he nawe ubufinde ko wamaye ubundi hamaje ntangura ninde 1996. Twari dufise amateka akomeye. Mwaraciye ku ntebe y'ishuri? Yego cyane, kandi amashure yo mu minsi yahera jewe ndazi yuko nzi ibiharuro ku mutwe. None munsi yewe numva umenga ni karikire mana. Kandi kuva mu wa mbere sinigeze mbu wa kabiri, je nagumye mbu wa mbere, oya je ntivyashwanishije n'umucaje wawe kuko mu gihe ninjira muri ninde niwe yabisavye Mutarama, je ntavyo narinzi n'ukuri. Hamagarusha njana kwigishaga Mukama, nigishije imyaka 3, 7, 8, 9. Ninjira afise ikintu yatumariye rero bamwe nibaza ko byabagiriye akamaro, abandi sinzi. Urabona niyo amafaranga amahera bamenyeshe rero ntaburyo buba bunini. Abo bitagiriye akamaro tuvuge ko bisamaye koko. Yego baba bari yajandwe ko mugabo JSD Sidimwo je nukuri Sidimwo n'umugabo waje yitwa Sidimwo Muta jewe no munsi aho byabereye ni kera imisi yose kugira ngo twame duteka bya bindi no munsi aje dusura bya bindi no munsi sishira inkono kuziko utazanya akanyama kubera ko utayishira kuziko kwa mugore. Urazi yuko ntari bikorwa nkarima jenye gasenya jenye, none wowe yo wirirwa ashaka kumenya ikintu kurayo uno munsi nginyamuzanye. Yego sishira sishira kw'inkono ndakazura datandashira kw'inkono, sishira kw'inkono utazanye iyo nyama. None izo nyama zitabonetse nimwoteka tugafunga? Oya nahora nteka n'umutima mwiza, uno munsi nshatse kukwereka ko nanje ndaruha. Erega burya gasosi k'inyama uburi igikoko uraheze ugakomera. Ladies and gentlemen, ngwino filime yitwa ngwiki? Filime yitwa ngwiki? Amaboko hejuru, imburanyituro! Tubashimiye cyane kuba mwarahisemo Diko Entertainment n'umugisha kubana namwe. Nizere yuko muri gwa rukundo tukibandanya kubana mu biganiro nka bino. Noneho ni special idasanzwe uno munsi duhura nuno mu mama w'amateka. Namba warakurikiranye entertainment y'u Burundi, namba warakuze uraba igikino ninde, byanka byakunduye nubwo atokwidondora uramuzi for real. Uno muntu isura yewe nibaze yuko n'amakamera, ivyuma, amateleviziyo aramuzi, sibyo ga mama? Yego cyane barakuzi cyane gose. Ngari ndakundorera. Finally turahuye, ndi mu bantu nanje nakuravye umwanya munini kuva nkiri umwana, none raba nanje ndashaje ndakuraba mu gikino ninde, none turahuye amaso ku maso ngiriwe ubuntu. Urakoze naje ndahiriwe kukubona. Yego ariko rero hari abantu burya bataba bakwibuka, ni widondora abantu ubiyibutse neza. Jewe nitwa Bankurunaze Roza izina ry'amavuko rya data na mama banyise.
hanyuma mu gikino ninde naho mfise amazina menshi cyane ariko yose agatahirira muri zina rimwe ngo ndi nyina w'abana. Nyina w'abana. Yego. Ariko kuri karanga muntu handitse ko Roza. Handitse ko Bankurunaze Roza. Yego. Ujya nta ninde yigeze isohoka witwa Roza, wakinya witwa Roza. Birashika bahora babigira uko babishaka iyo bariko baramba amarore barabigira baranyita uko nyene mba nitwa Roza. Birafana n'ukuntu kameremere bamaze kuyiyumvamwo abakinyi. Yego. Avuga ati nta rindi zira tumuhindura uno munsi ni Roza uko nyene. Yego. Gaca ndabikina uko nyene ndi Roza. Yego. Twibutse bamwe mu mazina nk'atatu canga niho bawibuka wagiye uritwa mu bikino bitandukanye. Amazina nk'atatu nagiye nditwa nariswe Buhinja. Ndi mushiki w'umuntu. Nariswe Maderena. Nitwa Matorona. Matorona voilà. Nitwa Renata. Renata naje menga narayumva. Ya mugabo byo ryarizaga kekeshi turi ba Maderena ba Matorona. Aho rero tuba turiko turakina ibintu byo ku radio bijya sohokoroka ku munsi w'Imana mwumviriza. Nayo kumbonesha kure hoho ufise amazina y'amateka menshi. Ndashobora guteka nkabo Mustaneri. Nkaba umukuru w'ishira hamwe nkaba umudirectrice nkaba musitanteri ibintu nk'ibyo nkaba umuganga bakanyambika nziga muzu z'abaganga bakanyambika impuzu z'abaganga niko kaka kabiri mubona katigera katuma saza ahubwo nyene nari namye nibaza ati twakuze tubona menga uruko nyene none ntusaza uguma uri umuntu mutoya. Oya nibikunda ko saza ubikesha irihe banga kudasaza igituma ndabikesha n'umuremyi kandi mu gihe je nabaye umukinyi wa ninde nkiri muto ucumenga ngumanagura ubwenge kurya umunyeshuri aheza siyanifika akinjira muri kaminuza akinjira na hariya hejuru aguma akarisha ubwenge ndasaza kuko aguma yiyumvira akarere nari gume mpanga akarere cyo gituma nagumye meze kunyene mbona mbega watangiye gukina ufise nk'imyaka ingana gute jewe natanguye gukina tuvuge navutse mu 1960 aho rero ngo madagwe nawe ubufinde ko wamaye ubundi hamaje ntangura ninde 1996 yego cyumva iyo myaka rero nawe ni 1996 wihinyishu yatanguye afise imyaka 36 yego hanyuma ubumvirije imyaka afise imyaka 60 ningahe ni 56 yavutse mu 56 ndawutanguye oya ni 60 utanguye 60 maze amezi abiri urabona haracari mu ntango z'umwaka by'ukuri mfise 65 kwiye 65 kwiye uwitandatu ni 65 ni 65 kwata wo bigwa abantu bo bakwize n'imyaka 50 nanga yashaje no mubibi oya nagize amahirwe nagiye kubaka ndi muto mfise imyaka 18 urazi ubuko atari umukobwa agenda afise imyaka 18 ubu baba bakutse bari dufise amateka akomeye oya n'ubu birumvikana bakuzwa n'amashure bakuzwa n'amashure hama rero je nca ngenda kubaka mu 1970 n'icenda umwaka uheze tuvuge je nagiye kubaka muri 2000 oya mu 1980 Imana ikirahezagira ca ndibaruka bana b'abakobwa abakobwa 5 abahungu 3 mu nyuma sinzi kubera nabyara intahekana ndabanyarutsa inda zibiri za nyuma zica zirakoroka nazo nabonye mugabo mu 8 bose mfise iteka nibo batuma mba muto ndababona bose nicaye muri bo ndi nkumi mukuri ni wora ari ryo umuntu yumvira abantu hamwebwe ati mwoba mwaraciye ku ntebe y'ishuri kumise muvuga ngo scientifique za kaminuza mwaraciye ku ntebe y'ishuri yego cyane kandi amashure yo mu minsi yahera n'ukuri ndayakesha umurene kuko je gituma ndayashima jewe ndazi yuko nzi ibiharuro ku mutwe muno munsi ndiko ndagwarura ku mutwe yewe numva umenga ni karikire mana kandi nageze mu mwaka wa 6 mu mwaka wa 6 kandi kuva mu wa mbere sinigeze mbu wa kabiri je nagumye mbu wa mbere
aho nobandanije amashure 72 mwarumvise ibyahabaye kubera je nari umwana w'imfura w'umukobwa kwa data na mama baca barangumya baranka ko mbandanya amashure nahandi bo mba naraminuje ajya magume yo tumitabandanya amashure ego 72 bakugumije gute abavyeyi baravyanse babonye ingene ibintu biriko biravurungana baca barangumya byabajemo nibo bazi igituma je nanje nagamburukitse itegeko ry'abavyeyi sinabona ko ari urwanka mugabo ndabona ko bagiriye nabi mba n'ubundi muntu ahubwo wari kubona ciye ubwenge rwose uravye niho buguciye womenga nayo utize warayize ariko rero ntakibera ubusa je no munsi umenga nubwo ntubareze ngo ndenze je ndabona ko ubwenge umenga ndabugendera ubwenge ndabugendera buramfasha mu gihugu buramfasha mu rugo anubatse mu babanyi buramfasha mu kurera ibibondo nareze neza cyane kandi ndavyishima ibibondo rero wavuze yuko ufise ibibondo 8 abakobwa 5 n'abahungu 3 umucance wawe aracahari ego cyane n'umusore nkuko nyine oya ego cyane turi kumwe n'igishike na gisaza oya uraze abantu babanye neza ko baca basa no gusanga baca basa nk'urusanga wewe turasa n'ukuri n'ukuri ego n'ukuri se nishimye nivyo wow abakiri bato canga bacubakana hari uburyo ukuntu usanga amenga barahararanye bakina udukino ryoherwa natujye tundi twose namwe muracakina kanjenje mukirukanako oya mu gihe umuntu ariko arakora imyaka ntihishwe hariho utundi tumenyetso dukora atari by'abakiri bato two kwinyegeza ugasanga urukundo ruguma rwiyongera ni Imana izana utwo tuntu tw'utumenyetso yego murashaka gusangira udufungurwa watetse tukamuryohera cabure nawe nyene akiyaranja akaraba kanaguha kakunezera ukabona yatembereye yarakuzaniye utiyoga canka gutumye katisanga ivyo byose biraremurura umutima w'umukenyezi akabona ko abayeho neza yego kabisa hari abantu rero benshi bakumenye bakibaza ngo uri umugore wa Kireko abandi bakibaza ngo uri umugore wa ni munyari ujya wundi yego ese ko numva wari wubatse kandi wanubatse kera ntihageze igihe byo gushwanisha n'umucanco wawe oya je ntivyashwanishije n'umucanco wawe kuko mu gihe ninjira muri ninde niwe yabisavye niwe yabisavye mutama je ntabyo narinzi n'ukuri niwe yabisavye igituma yabisavye ni iki yisunze ko jewe igihe ntari bwaje kubaka nigishaga mukama nigishaga mukama abantu bo ku paruwasi abasaseredoti n'abihebeye Imana barashima ukuntu nari meze ndi mu muhari w'abaskuti kandi nkabakizigenza nkaba umwizero ije nari ndabarongoye abagide hama abihebeye Imana rero bakanshira mu mutima barashaka kusubiza ku ishuri rero kubera abavyeyi bari baravyanse turabihagarika bati ntibiherera aho nyabuna gumuzi muhamagara njana kwigishaga mukama nigishije imyaka 3 7 8 9 yego kandi ntihira umukobwa hanyuma rero nza mbona rero Imana irampaye uwo tuzokubaka cyandaza rero kubaka ndashaka kumenya kugira gusabire kuja muri ninde muri ico gihe wari ubayeho wigisha uri no mu mihari hoba hari udukino yari yarakubonyemwo kugira avuge ati no muntu arafise ingabire yo gukina reka ronda musabire muri ninde izo byose nidondoye kugira ngo antware nivyo ngira byamutumya nkunda kuko nkiri umukobwa yarabona ubukerebutsi nari mfise hanyuma amaze kumushikira mu rugo naho nyene yarabonye ko navyifashemo rega nari imbagutse cyane nari igomba kuza ngacuruza udutoki nkamufasha hamwe bavuga ngo umugore ngo arindira umunyu umugabo azanye je naracuruza restaurant ngakotesha ngacuruza restaurant ngakotesha ngacuruza bare urumva iyo myakiro yo kuguma nakira bene gihugu yari ifise ko ubukerebutsi bwuko abona ko ndabishoboye kandi ngiye naciye ndabishoboye nico gituma bimunezera iyo ariko arabona ndiko ndabikina arabinezererwa cyane yego wavuze kuri ba Kireko mukorana n'abandi bagabo nta gihe cashitse bakaba bo kugora kuko ni ibintu bibaho ugasanga abantu bakorana mu buzi bashatse guhindukirizamwo urukundo canke bagusaba ibindi bitajanye nta gihe barageze igihe bakugora ukavuga ati mwabagabo mwe ndabiyamye je ndafise umugabo wawe oya ariko abakoregi n'abakoregi kandi ndibaza hose mu buzi bwose butandukanye usangayo abagore badakorana n'abagabo babo mugabo ibanga ry'umuntu yakuranye
ibanga ry'umuntu yareranwa ararigendera indera arayigumana nimba bariko barayaga ibintu vyerekeye ivyo jewe icanjanye ndakizi sishize ngombwa ngo ndiyo bamfashe ku ngufu je ndabizi ntabyiyemereye byobigira none ibyo bintu yoba yifuza jewe rero agatima kanjanye niko nubu nkigendera yego kandi ndabyizeye Imana ibifasha ubundi ko ndanasaza ubuzima rero bwo kumenyekana n'ubuzima butoroshe uno munsi mu bakiri bato babyita ngo kuba umustar namwe muraba star kandi koko umustar niba umuntu afite ibyo yakoze yamorekeye isi abantu bakiga biciye muri we mu kibano aho ubaye igikino ninde ni mu gihugu cyose cy'u Burundi no hanze bakayiraba n'ubuzima wagiye bamwe gute kugeza uno munsi birakorohera gucana baguhamagara ngo wa muntu tuzi tuganire gato n'ubuzima wabayemo gute kugeza n'uno munsi je kinezera catumye ibyo byose ndabinezererega nuko mugiye natanga indagano mu bagide mu baskuti je navuze nti Imana ngo yandemye ngo sigisi ndayikorere ndayigamburukire ngamburukira bari kuri yo hamanze sige imeze neza gusumba uko nayisanze nico gituma nanje nacyako kantu ndakagendera naratanze indagano njaguma ariko gendera no munsi bariko barampa amashurwe umukinyi wa ninde ndi umustar kazi nca numva yuko umenga nivyo nanje nca nihatira kugira ngo ibyo nkina biba ari byo nkora kuko ntabikoze abantu bo bitera ivyatsi yego no kuvuga bijya mwigisha nawe ufatiye mbere kugira ubigendere ego cyane kuko ababanyi birabanezera rego utabigendera ababanyi bo gutera induru kuko buri kuronona umugigwa wawe buri kurigisha ibitarize byaza kwigisha ibyo udakora uri kurabesha Imana uri kurabesha bisigura yuko mu buzima bwawe uremera n'Imana urasenga cyende umuntu ufite ugenderako umuntu w'umukristo cyane ego kuko igihe nigisha abo bana nari mfise ibitabo byinshi ndagenda soma injiri amabaruwa ibiki ibisomwa by'Imana ndabigendera ivyo byamuhaye kuba mu rugo neza kandi mfise umuhezagira udasanzwe imigisha irajeje none munsi wibereye muri Ecclesia Catholique ego cyane ego niho nkiri niho nkiri n'umutama wanje niho tukiri kabisa ugwaruka rero ko winjira mu bino bintu no munsi cyane bana abakobwa bakiri bato hari igihe bahura n'ibibazo byinshi mbere rimwe bakarekwa ibintu bisa no gutakaza indero hari akajambo basigira nk'abakuru babo nk'ababoneye izuba mbese umuvyeyi w'ishitegererezo uno munsi dufise muco twita sinema muri rusange aba bakobwa bakiri bato bigenze gute kugira bazogere nko mu myaka mugezemwo batabahamagara ya mazina agashi aba bakobwa je ikintu ndabahanuye nabahanura kujana n'ibihe kujana n'ibihe ego kera twarajana n'ibihe kuko twaguma mu bigo bamwe atari nkuko kwiwanje umva nari meze nk'umuguruguru ubu naho kubera baguma habona cyane umenga biravamwo guhura n'abantu babatakaza rero hakwiye icyo abo bakobwa hakwiye bonyene kuraba ahantu biha inyigisho bonyene bisunze ingene bavyeyi babo babareze ivyo byose baba bariko barajamwo bikagirishwa akanovera n'ingeso nziza bakora kuko batagize ingeso nziza bizota akanovera abantu nivyo navuze yuko bagenda barakwiga uko ugenda niko bakwiga mu gihe bamaze kukumenya nabi ikiboshwe kw'isi no mwijuru kiba kiboshwe yego mbega biroroshe mw'isi usanga amaso y'abakuraba ari benshi cyane nk'abantu b'igitsina gabo wewe uri umukobwa ubwo we warabishoboye twavyumvise ariko ubwo vyokorohera umuntu wari we wese mu gihe aca ahantu bamukomera amashi bavuga ati wa mukobwa uri gitangaza ariko vyomworohera kuko burya ikintu cy'umunezero ndigabirano y'Imana si uwo ari we wese aronka uwo mugisha uwo muhezagiro wo kugenda haciye hose bamuvuga ariko iyo bariko barakuvuga neza nibaza yuko atakibazo biguha ukariha mu ngeso nziza mu vyo ukora bino bikorwa rero mwamaze mu gihe kinini mukora mugeranije igihe mwatanguye n'uno munsi murabona byarateye imbere kuko je muri abo bana bose byarantumye gufasha umutama twubakanye kurondera ikaye n'ikaramu kugira abo bana biga amashuri
hanyuma vyaramfashije kugira ngo na jewe ubu bwanje ntihabuze y'utuntu noba narakuye utundeze. Wow. Rero nibaza yuko umwuga mubi nuwo kuroba. Yego. Je ndabishima. Aba bantu bavuga, hari abantu bavuga sinzi kumaze ibisubona, bakanavuga n'abandi benshi ati abantu bo muri Ninde uravye bakoze ibintu bidasanzwe bagira amazina ati muga menga nta kintu kinini bigeze bakura mu bikorwa bakoze. Bano bantu rero wewe wobanyomoza ukavuga ati nyabuna baranguha barabesha Ninde irafise ikintu yatumariye hambavu yo kwigisha abantu benshi. Jewe nibaza yuko mu kwigisha abantu boba biyumvira gutyo. Burya duke nibwo rugendo. Yego. Kuko ntidusa n'ubusa. Yego. Ubwa mbere turunguka imigenderanire. Ufita abantu benshi udashobora kubura uwo witura. Yego. Kandi mu gihe ugumye ukurikirana utwo dukenyi urashaka kudukoresha nka twishi. Yego. Bivana n'umutwe w'umuntu. Rero bamwe nibaza ko byabagiriye akamaro, abandi sinzi, urabona niyo amafaranga amahera aba menshi rero. Yego. Nta buryo buba bunini. Abo bitagiriye akamaro tuvuge ko bisamaye ko kuko baragiye muronka amafaranga menshi n'ibiraka. Yego baba bariyajyanwe ko mugabo Jesse ndi. Sindimwo jeno kuri sindimwo n'umugabo waje yitwa Sindimwo Jesse. Yitwa Sindimwo na. Yitwa Sindimwo Jesse Sindimwo muri abantu biyanjajwe. Okay. Je buzima burakwiye. Yego sifisi ndege, sifisi imiduga ikurura. Mugabo ku buzima bw'isi. Nushaje wicuza. Eka sinicuza je ntaco nicuza. Yego. Ndashira n'abantu mbona. Je mbona navuze buryo nanagutangariye n'abantu babivuge imyaka wavuze ufise nayo umuntu yogo. Ni kubera kiwe we nuko batakubonye n'inyuma ya kamera nawe ariko urakinira urikina amatavu umeze neza uracari muto. Hari twokwiruka nkagusiga. Basha waya. Wona nyenurira mu tuntu n'utundi hari gihe abantu bibaza nk'ubu muri ko murakina Ninde mbe muri Ninde hari amabanga ujejwe muri rya groupe yose. Jewe nije ndongoye mu gisata kimwe nije ndongoye igisata kimwe. Turi babiri na Munyare. Mwe n'umushefundi n'icegera. Gacaze amabanga yose nkayafita mu ntoke. Wow. Kumbe muranakomeye murakaze. Nukuri yo twidoho. Sangwa amabanga mu byose biva mu bwizerwa bw'ukuntu umuntu aba asanzwe ameze. N'inyifato nziza yego cyane neza ngira. Abantu bibaza rero ati hahandi batabona mutarasora bijya bintu. Ni mu tuntu n'utundi ninji. Iyo muri ko murakina Ninde muntu akunda kubatwenza cyane muri rya group. Turiko turakina. Ega burya twese turatwenzanye. Nk'umuntu akerebutse akunda hari urabona sinze kurabona nko mwishira hamwe. Aba ari umuntu akerebutse cyane umuntu akunda gutwenza abandi cyangwa umuntu bamwe bavanga w'umushapu. Muri yo mvugo sinze ko mbivuga ngo w'umushapu abangutse cyane. Ninde. Burya abakinyi ba Ninde bose iyo yarosi irore imo hakuraje usanga ari umucapu agutwenza ukwari kuko hatabayemo abagutwenza akanovera kaninde bikoguma kabanezera bose n'ukuri kose nta kiretse bamuhaye urumva baguhaye rore yo kurira none uratwenga oya kurira bawari baguhaye kuba umusazi none mugari y'abasazi batwenza arakubwira umusazi ukasara utwenza abantu iyo baguhaye rore yo kugira ibiki n'ibiki hariho rero n'irore y'ugutamba usanga umuntu ku muziki yarahwereye bamushirira akakayeyura canke bamubwira ngo atambe imbyino z'ikirundi nukuri bivana n'irore umukinyi wa Ninde rose nta mukinyi wa Ninde asekerebutse. Iyo mutariko murakina rero inyuma yo gukina kubera numvise mwese muri njya munyu muri ko murakina mutariko murakina nkajya mutiranye muri ko murayaga Ninde akunda kwanimi kurongora ikiyago cyane. Nibaza ko ari wowe wese ashaka muri ku rugero rumwe rero no kuvuga umwe wese araramukiye sinatora umuntu ngo niwe ngo ababishoboye umuntu wese arashobora kwanima ikiyago utuntu n'utundi tutariko turakina ugasanga abantu bose barakumbagaye kandi biba bimuhaye ko abandi nabo baca batora nabo bakamwakira ugasanga rero twese umenga turiko turakina Ninde kandi tutaratanga yego pe. Okay. Muri Ninde zose mwakinye zari nziza koko ariko niyihe Ninde mwakinye itazokuva mu mutwe? Je itazova mu mutwe twarakinye umwakaka. Twarakinye Ninde y'umwakaka hari kuri Independence y'igihe cyo kuba birigi y'igihe cyo kuba zungu
turayikina rwose kanyene kurya nyene byabaye n'amateriel twarondeye izigezweho zakoze iyo ni devrema no munsi ni ukubera ko utazoyibagirwa ni ukubera je nabonye twayikinye nkaba mu mpenga twarayibonye bamwe tutanabibonye kandi bagateko bakabiduhera baradwaye emwe amanota menshi ego hari agace wibukamwo barakinye uducishirizamwo gatoya duce tunabike bana oya warukwiye kubyicyo baraho kuko sinokira ibyonzi byose ngaha muzi hari abantu bakeneye kumva wikoze mu gahogo dore ko turaya agace gatoya udushishirize kakano gatoya akaryoshe ntigahora mwita wari kudeka nkagenda nukuri yego numunota umwe mbega ico gihe twariko turakina iby'abakoroni by'abazungu urumva twari dufise amagi none kubera ki ngo abazungu aribo barya amagi kandi ari twebwe twiyororera inkoko nivyo mwariko muribaza twe twarorera inkoko mugabo amagi tugakubitirwa kuyagemurira abazungu ariko ubusiko biri uworoye inkoko urarya amagi wewe nyene cyangwa ukarondera imiswi cyangwa ukazorya inyama inkoko ikuze yego nukuri je ndazi neza yuko ako kantu katari urayiriye ariko nene nashatse ukavuga nk'uri karagakina gato mbega sino gakina ndumwe burya ukina urumwe buri umusatsi mbwira basa akantu nza kukwishura ndagukinisha mbwira kamwe ndakwishura ugakina uze kwishura gute wewe kama waje byari byiza kukubwira ngo dukine nako ntabiteguye mbega wamuga wewe urumva uri umugabo wanje basi reka nkine nisunze muca jewe uno munsi aho byabereye ni kera imisi yose kugira ngo twame duteka bya bindi uno munsi aje dusura bya bindi uno munsi sishira inkono ku ziko utazanya akanyama kubera ko utayishira ku ziko kwa mugore urazi yuko ntari ibikorwa nkarimo jenyere gasenya jenye none wowe iyo wirigwa ashaka kumenya ikintu kurayo uno munsi nginyamuzanye yego sishira kw'inkoro ndakazura datagashira kw'inkono sishira kw'inkono utazanye iyo nyama none izo nyama zitabonetse nimwoteka tugafunga oya nahora nteka n'umutima mwiza uno munsi nshatse kukwereka ko nanje ndaruha erega burya agasosi k'inyama uburiye igikoko uraheze ugakomera ndagushimiye cyane Ebe yes me amon hani nariko ndiyumvira ko hani mu yacu twayikorera muri Marina Bay Singapore ko wasigaye inyuma mu iterambere ubona bankifata ingendo nja guspendinga amafaranga yanje hanze kandi mu Burundi dufise n'ibituronsa hotel aho ni kandi ni hotel y'akataraboneka iri mu gisagara ca Rumonge ahubwo nkubaza ntuzosubira mu karere uje kuruhukira handi atari hano ishuruti oya hari ivyumba vyiza vy'imica yose ahasanzwe VIP eka mbere na chambre présidentielle hari amasare y'inama y'imanza kabare buffet umukeke n'ibindi bijanye mbega customer care iri hano mbega kayaga gahuha kaduganye Tanganyika kuteramiye hano hantu kuri internet guruka nk'umuravyo we akandi kabijya rero piscine na iradushwaramwo vuba cyane ni Bituronsa Hotel Paradise on Earth.